Croeso i chi Radio Cŵl Cefn Coch. Dwedwch ychydig wrthym amdano eich hyn. Amdano fi, Danny Grehan. Wel, actor ydw i. Dwi'n actio yng Nghymru ers blynyddoedd lawer. A dwi wrthi ar hyn o bryd yn gwneud sioe am hanes Cymru, am un cymeriad mewn hanes Cymru, Harri'r Seithfed. Beth yw eich hoff diddordebau? Diddordebau yw chwaraeon. Dwi'n mwynhau gwylio chwaraeon. Dwi ddim yn chwarae lot o chwaraeon. Dwi'n mwynhau gwylio chwaraeon. Dwi'n mwynhau yn arbennig yn ddiweddar gan bod Cymru wedi mynd trwyddo i rowndiau nesaf yng Nghwpan y Byd a bod Cymru wedi mynd trwyddo i Ffrainc ar gyfer Cwpan Ewrop yn pêl-droed. Lle yw eich hoff le? Fy hoff le, mae yna nifer fawr o hoff lefydd gen i. Gwyr yn un ohonyn nhw, Mumbles yr ardal yna. Dwi'n mwynhau yr ardal lle dwi'n byw o gwmpas Tonrefail. Dwi'n mynd am dro weithiau o gwmpas y wain. Dyna'r... A Caerdydd. Mae Caerdydd yn... Lle yw eich hoff le da chi wedi mynd ar gwyliau? Nawr te. Dwi'n credu mae Nice. Oedd hwnna'n nice. Yn e Ffrainc. A mae hwnna'n joke. Beth yw eich hoff fwyd? Hoff fwyd? Dwi'n hoff iawn o fwyd ar hyn o bryd. Hoff iawn o fwyd Thai. Curry gwyrdd. Curry Thai gwyrdd. Dwi'n hoff iawn o. Ond fi eisiau am fwyd groegaidd neithiwr. A mwynhau mas draw, gysi aubergine gyda caws a pethau a llysiau wedi toddi arno fe, oedd e'n hyfryd. Beth yw eich hoff greadur? Hoff greadur? Dwi ddim yn siŵr. Dwi'n hoff iawn o gŵn. Does dim ci gyda fi, achos dwi'n teithio gormod gyda'r swydd yma, felly byddwn ni ddim yn gallu cadw ci, achos byddai fe yn y car dro amser, a byddai hwnna'n anheg. Ond dwi'n hoff iawn o gŵn. Heblaw pan maen nhw'n brath i chi. Beth yw eich hoff blanhigyn? Hoff blanhigyn? Yucca. Dwi'n lyco yucca plants. Marigolds. Efe? Beth yw eich barn am warchod yr amgylchedd? Mae hwnna'n holl bwysig. Mae eisiau bawb yng Nghymru a gweddill y byd cymryd pwys mawr wrth ystyried dyfodol y blaned sydd gyda ni. Achos ar hyn o bryd, mae'n mynd i ddiflannu eba'r gofiant os nag yn un ofalus. Pa fath o bethau ydych chi'n neud i warchod yr amgylchedd? Adre, dwi'n diffodd y gole, gwneud y pethau bach. Mae pawb yn gallu gwneud y pethau bach. Diffodd y gole, dwi'n ailgylchu popeth dwi'n gallu ailgylchu. Poteli plastig, bwyd, dyn ni'n lwcus, lle dyn ni'n byw, mae bwyd yn cael ei ailgylchu. Felly mae'r bin yn mynd gyda ni, dim ond unwaith y mis erbyn hyn. Beth yw eich hoff chwaraeon? Hoff chwaraeon, pêl-droed, dwi'n meddwl. Dwi'n mwynhau chwaraeon, dwi'n dilyn clwb pêl-droed Caerdydd. Dwi'n licio rygbi, ond mae pêl-droed yn dda. Pwy yw eich hoff awdur? Mae yna nifer ohonyn nhw hefyd, ond ar hyn o bryd, dwi'n cael blas mawr ar rando ar stori T. Llew Jones ar y radio bob dydd. A pan o'n i'n blentyn, o'n i'n mwynhau darllen straeon T. Llew Jones. Ond mae straeon Harry Potter hefyd wedi bod yn ffefryn mawr gyda fi. Dwi wedi bod yn darllen holl straeon Harry Potter i fy merch. Pwy yw eich hoff band? Hoff band? Dwi'n mwynhau Steve Eves. Cerddoriaeth Steve Eves. Pan mae e'n cael ei fand at ei gilydd. O'n i'n hoff iawn o'r cyrff. Pan o'n nhw dyddi yma, mae'r odds yn wych. A mae'r candelas yn ffantastig hefyd. Pe byddech yn ennill y lotri, be byddech chi'n hoffi wneud efo'r arian? Byddwn ni'n buddsoddi lot o'r arian yn yr ardal lle dwi'n byw. Byddwn ni'n agor pethau i'r gymuned wneud, agor pethau i blant fynd i fwynhau,
ac o'r gwneud lot gyda drama yn y gymuned a dod â lot o blant a lot o weithgareddau i blant. Pa un o hein yn fych gorau? Pêl-droed neu rygbi? Pêl-droed. Tennis neu golf? Tennis. Dwi ddim yn licio golf. Mae'n ddiflas iawn. I wylio. Chips neu tatws? Chips. Pasta neu reis? Pasta. Beth yw eich hoff liw? Glas. Petai'ch chi'n cael mynd ar rywun allan am bryd o fwyd, pwy byddech chi'n dewis, presennol neu'r gorffennol, a pham? Falle Owain Glyndŵr. I ffind o mas beth yn union ddigwyddodd. Go on nawr, Owain. Beth ddigwyddodd i chi? Owain Glyndŵr. Pwy yw eich hoff arwr a pham? Hoff arwr, mae nifer o arwyr gyda fi sydd wedi bod yn ymladd dros hawliau'r Gymraeg, dros blynyddoedd. Aelodau o Cymdeithasrwydd Gymraeg sydd wedi bod yn hybu yr achos dros yr iaith Gymraeg a wedi bod yn trio cadw'r iaith Gymraeg i fynd. Diolch yn fawr i chi am ymuno hefo ni yn y cyfweliad. Diolch yn fawr i chi am y cynnig.